Iprang jong nangkeleji ingdeng thongkep Hawar Karbi Riso Nimso Rong aje Karbi anglong angkang pialong ta talon ponpong. Lason si denarong Hawar Karbi Riso Nimso Rong aje hin pensitami katalon dun jiaphan kisi kedang adimak long along an EM Ritesh Enghi palidam si kelang chari padodam. Non kevangji ingdeng thongkep Hawar Karbi Riso Nimso Rong aje katalon pon unjiaphan pura non malom azunel tin ahin pensitami do desang se pen along tin ZKYF ketalon ponji aphan jisik chedang ponbomlo lason thak si denarong Hawar Karbi Riso Nimso Rong aje hin pen setami mesen pen ketalon pon unji aphan pura kicheng pen kijut an asitin akenang sot thedung jesemet pandal sound system volunteers pen danglok asitin setami kepachun pon unji aphan pura Karbi Autonomous Council EM Ritesh Enghi ahin pen Cepatir pipon si angton pen kelang chari pon padopon bomlo. Aningkan wang ason thak si pining let hota alira lon pen anparta mesen pen kepachun ponji aphan lapen zonal committee atum pen cherap chetu pon padopon si non malong do desang se pen denarong pathu aklam along ason kikim kerang padopon lo. Lason si kacepate ji aphan kewang ateran tin atum setami thang kasik sakawede ji aphan pini Karbi Autonomous Council EM Ritesh Enghi adimak long an palidam si kelang chari dam pen danglok kaching wai ting sai pedotekang. News report Bikram Teron Karbi Long Live.